mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireni pa programu yathu inonso pa tsiku la lero pamene timakhala ndi nthawi yophunzira kuchokera buku lopatulika pa maphunziro osiyanasiyana amene alofunikiranso pa moyo wathu pamene ife tikukhala pano pa dziko lapansi. Pa programu yathu ya tsiku la lero muli ndine m'bale wanu Vinyo Gondwe kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Komanso monga mwa nthawi zonse ndinso ndi m'bale wanga amenenso timupempha kuti atifotokozere kumene achokera ndi dzina. Choyambirira tikulandireni m'bale wanga pa programu yathu ino. Zikomo kwambiri. Ine ndine m'bale wanu Manika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu ndimakhala ku Mirundu ku Lilongwe mmodzi mwa asandulisa. Okay. Tithokoze m'bale wathu Manika Malunje fasi koyamba bwera pa programu yathu takhala tikukhalira limodzi pamene takhala tiphunzira mitu yosiyanasiyana imene ili yofunikiranso pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku ife ngati anthu komanso ngati Akhristu. Pa tsiku la leronso tifunanso tikambiraniponso pa mutu wina umene mwina pafupifupi munthu wina aliyense zikumukhudza. Mama pa mutu umene uli wokhudza mowa. Tikakamba za mowa ndiponso tikakamba zoti pafupifupi munthu aliyense zikumukhudza sizotanthauza zoti wina aliyense amwa mowayi, koma ndikhulupirira ambiri tili ndi azathu, tili ndi abale athu, tili ndi aneba, tili ndi anthu osiyanasiyana amene tayandikana nawo amene mwina amamwa mowa, amene mwina amadandaula pa zinthu zina zokhudza mowa. Ndeta chonero chinthu chofunikira kwambiri ifo chinthu chimenechi chakhudza anthu tonse pa dziko lino lapansi. Koma chinthu chofunikira kwambiri kunena kuti tichionenso mamakapo chionera kumbali ya Baibulo. Kuti kodi Baibulo limafotokoza chani pa zinthu zimenezi zokhudza mowa. Chifukwa nthawi zina zinthu zimangochitika koma mwina anthu sitimakhala ndi nthawi yofunitsitsa kumvetsetsa kuti Baibulo limanena chani. Tikakamba za mowa ndi chinthu chimene masiku ano mwina chimaoneka ngati chinthu chimene chili tu fashion m'bale wanga tukamanja. Ko basi. Moti anthu ena amene samwa mwina akuoneka ngati achikale. Kuti awa ngosasangalala. Adapulukira. Aoneka ngati ngosasangalala. So monga mmene ndafotokozera tifuna kukambapo pa kapena tifuna kuti mutithandizepo pa mafunso ena amene timakhala nawo pamene pa zinthu zina zimene tinodziwa zokhudza mowa. Kuti kodi Baibulo limati chani. Mwina poyenera kuyambira ndi chinthu chimene zikokhala ngati anthu ena kuzoona ngati ndani amene angafunse funso limene koma tiyeni tifunseni tu poyenera kuyambira kufunsa. Funso lonena kuti tikati mowa ndi chani? Ngakhale kwa ena akuzoona ngati tonse timaudziwa koma tatifotokozeni ngati mowa ndi chani. Zikomo kwambiri. Inenso poyamba ndisanabwere ku funso lanu ndifuna ndithokoze mwapadera chifukwa chobweretsa phunziro limeneli. Ndi phunziro lofunikiradi kwambiri makamaka potengera nyengo imene dziko tili kudutsamo. Ndi chinthu chimene ndichawononga matupi athu komanso mabanja athu ambiri. Choncho kukhala nayo nthawi yoti atigawanepo makamaka pafundo imeneyi ndiyamikire mwapadera. Tikabwera ku funso lanu lofunsa kuti kodi mowa ndi chiyani. Funso labwino. Monga mwanenadi kuti anthu ambiri zokhudza mowa si nkhani ya chilendo kwambiri. Akutha kudziwa ndithu munjira zosiyanasiyana. Komabe kufunsa chifukwa chofuna kuti tithandizane kumbali ya buku lopatulika Baibulo limene likhale funso lofunika ndithu. Tikakamba zokhudza mowa, buku lathu lopatulika Baibulo sanachite kugwiritsa ntchito kwambiri mwina katchulire kuti mowa. Ngakhale kuti buku lopatulika Baibulo lakambapo zokhudza mowawo. Makamaka tikawerenga buku lopatulika Baibulo limatulutsa mawu akuti vinyo. Mawu amenewa akuti vinyo ndi mawu amene anatanthauzidwa kuchokera kwa anzathu olankhula Chigiriki amatchula kuti oinos. Anzathu Agiriki mawu amenewa adawapezanso kuchokera ku mawu a Chiheberi kumene amatchula kuti yaini. Ndi mawu amene akutchula kuti vinyo. Tsopano m'buku lopatulika Baibulo pokamba za vinyo makamaka pa nkhani yokhudza vinyo okhudza chakumwa choledzeretsa ngati mowa. M'Baibulo limatchula kuti vinyo osasa. Nthawi zina limatchula kuti chakumwa chaukali kapena kuti vinyo oledzeretsa.
pokamba zokhudzana ndi mowa. Okay. Mwina nkuteka anthu ambiri akhoza mapeza kuti akamaona m'baibulo akapeza kuti mawu weniweni okamba za mowa sakuwapeza anganene kuti mwina nkhani ya mowa m'baibulo sanakambe. Hayi, koma iwo adziwe kuti akawerenga m'baibulo apeza mawu akuti vinyo. Koma pamene akukamba za vinyo ameneyi okamba zokhudza mowa ndi katchulidwe kake aonetsa choncho kuti vinyo osasa, chakumwa chaukali, vinyo oledzeretsa, akukamba za mowa. Ndithudi choncho mukafunsa kuti mowa ndi chani, mwina kwa omvera tingathe kuwapatsa chithunzi chotero. Ndithudi. Ayi, mwatithandizira bwino chifukwa nthawi zinati munthu ukozomatsekula baibulo ako masaka pamene alemba mowa koma mwina sizingatheka kuuropa pezi. Koma pamene mwafotokoza kuti baibulo limagwiritsa ntchito mawu oti vinyo osasa, waukali kapena oledzeretsa, amafuna kutipatsa chithunzi chotapa pali mowa. Ayi, tiyamikire kwambiri makamaka chifukwa chofuna kutithandizira pamenepo. Ngakhale mwayambanso kufotokoza za vinyo osasa, oledzeretsa kapena owawa, ndi chinthu chofunikira kwambiri mwina mutithandizire kwambiri. Ngakhale mwambofotokoza koma mupirizebe kuti masulira bwino. Chifukwa nthawi zina mwina tikamawerenga baibulo lathu tikozongopeza pena pakalemba kuti vinyo. Tingadziwebe bwanji kunena kuti apa pamene afotokoza vinyo koma mwina sanaikepo kuti vinyo osasa, sanaikepo vinyo oledzeretsa, koma tingadziwebe bwanji kuti siponse pamene pali maoti vinyo afuna kukamba za mowa kapena afuna kukamba zoti si mowa. Chabwino. Funso labwino. Tikatengera m'buku lopatulika baibulo mawu akuti vinyo amapezeka m'malemba ambiri. Koma pokamba za mawu akuti vinyo m'baibulo sanayime pa nkhani yokha yokhudza kuti vinyo, tikati vinyo ndi mowa. Ayi, n'chifukwa chake polemba malemba ena amatidziwitsa kuti atipatse chithunzithunzi chakuti mmenemu mumapezeka vinyo wa mtundu wina kupatula mowa. Ndi chifukwa chake pokamba za mowa amapitiriza kuti chakumwa chaukali, vinyo osasa, chakumwa choledzeretsa. Koma pali vinyo wa mitundu ingapo. Mwachitsanzo pamene tikukamba zokhudza vinyo okhudza mowa tingawerengepo buku ili la Miyambo chapter 23. Tikawerenga mu vesi yake ya 29 kulekeza vesi lake la 35. Tiwerenga pamenepa. Pa vesi 29 wayamba ndi mawu kuti ndani ali ndi chisoni, ndani asauka, ndani ali ndi makangano, ndani ang'ung'udza, ndani alasidwa chabe, ndani afira maso. Verse 30. Ngamene atchedwa pali vinyo napita kukafunafuna vinyo osanganizidwa, usayang'ane pa vinyo ali nkufira, ali kung'azimira mchikho, namweka mosalala, pa chitsiziro chache aluma ngati njoka, najompha ngati mamba. Maso ako adzaona zachilendo, mtima wako udzalankhula zokhota. Udzafanana ndi wina ogona pakati pa nyanja, pena ogona pa nsonga ya mlongoti wa ngalawa. Verse 35. Udzati anandimenya osapwetekedwa ine, anandikwapula osamva ine. Ndidzauka nthawi yanji ndidzafunafunanso vinyoyo. Pa buku la Miyambo chapter 23 kuyambira verse 29 kulekeza verse yake ya 35. Pamene pa vinyo amene akumutchula pamenepa ndithudi ndi straight akukamba zokhudzana ndi mowa. Chifukwa ndi chakumwa chimene apa olembayo wanena kuti ndi chimene chimaoneka chabwino pamene munthu ali kuchita ali kumwa, koma zotsatira za pambuyo pakumwako amapezeka kuti munthu uja wafira maso, zolankhula zokhota, komanso kachitidwe kawo munthuko kamaoneka kuti munthu weniweni wamutani wamuchokera. Ndiye pa chifukwa chimenecho apa ndi nkhani yokhudza mowa. Ngakhale kuti mawu akuti mowa muja tafotokozera muja, koma apa agwiritsa ntchito mawu kuti vinyo. Koma zotsatira zake zimene zalembedwa pamenepa akukamba ndithu zokhudza mowa. Choncho tikawerenga buku limeneli litidziwitsa vinyo okhudza mowa. Koma pali vinyo ndakambapo kuti pali vinyo wa mtundu wina. Mwachitsanzo tikawerenga buku la Luka chapter 10. Mu buku la Luka chapter 10 tikawerenga kuyambira vesi lake la 33 ndi 34. Akuti koma Msamariya wina ali pa ulendo wace anadza pali iye, ndipo pakumuona anagwidwa chifundo. 34. Nadza kwa iye namanga mabala ace nathirapo mafuta ndi vinyo, ndipo anamuyika iye pa nyama yace ya iye yekha, nadza naye ku nyumba ya alendo namsungira.
ndipo m'mawa ake anatulutsa malupi atheka awiri napatsa mwini nyumba ya alendo. Apa pali nkhani imene tikambapo kuti Yesu amanena kuti atakumana ndi mkulu wa chipembedzo cha Ayuda amafunsa kuti kodi ndichite ndikalowa mfumu wa Mulungu ndingachite bwanji? Ndiye tsopano Yesu anati iweyo udawerenga bwanji muchilamulo? Ndiye aonena kuti mulilamulo uzikonda Mulungu ndi mtima konse ndi nzeru zako zonse, komanso uzikonda mnansi wako. Ndiye tsopano Yesu adati wayankha bwino, ndi zimene ndizofunika munthu utakalowa mfumu wa Mulungu. Ndiye munthu chanabwerezanso funsa kuti tsono mnansi wangayo ndani? Ndiye Yesu amati ndikupatseka nkhani yaka. Munthu wina anayenda njira ina yake ndiye anakumana ndi achiwembu. Ndiye achiwembu aja atamukumana naye anamuvulaza, ndiye nafika pafupi kufa. Ndiye Msamariya wina atadzamuona adatsaona kuti munthu iyi wavutika ndi achiwembu. Ndiye akuti adamutenga pa bulu wake natenga mafuta ndi vinyo kumthira m'mapala muja napita ne ku nyumba ya alendo. Ku nyumba ya alendo masola tingati kuchipatala. Ndiye choncho pachifukwa chimenechi pamene akukamba za mafuta ndi vinyo akukamba apa isakukamba za mowa, koma akukamba zokudza mankhwala. Mankhwala amene analankhula Yesu apa Paulo anagwiritsa ntchito pa 1 Timoteyo chapter 5 verse 23 pomuza Timoteyo pakuti nzathuja Timoteyo anali ndi vuto la kufutafuta kwa mimba mwake. Ndiye Paulo anamulangiza kuti umweko vinyo pang'ono chifukwa cha mimba yako yobwera kawiri. Choncho pali vinyo okhudzana ndi mankhwala, pali vinyo okhudzana ndi mowa. Komanso pali mavinyo osiyanasiyana. Tikawerenganso m'buku la Numeri chapter 18 verse yake 12 akuti Aisraeli aja pamene amapita kukapereka nsembe zawo kwa Yehova amakapereka zinthu zosiyanasiyana komanso kuphatikiziraponso vinyo. Koma pamenepo pa Numeri chapter 18 verse 12 akamba kuti adakapereka vinyo watsopano. Pokamba za vinyo watsopano ndi vinyo wa chakumwa chimene anthu timamwa nthawi zonse mwina kati pa ukwati, muja timamwina ntheze nomwena amapanga thobwa, kapena timati Fanta, zimene sitimamwera kuti tiledzere, sitimamweranso kuti tidyala, koma ngati kusangalatsa ndithu ngati moyo wathu. Ndiye Aisraeli atakapereka nsembe zimenezo Mulungu amagawana ndi ansembe aja. Ndiye pamenepo Mulungu amanena kuti zoperekedwa izi zichokera ku mtundu wa Aisraeli, inuyo ngati ansembe muzidya izi. Izi ndi zimene zikapika paguwa chani? Paguwa la nsembe. Choncho m'Baibulo tikamakamba zokhudza vinyo, silikukamba za vinyo okhudzana ndi mowa yekha. Choncho anthu akamalowa m'Baibulo akawerenga vesi napeza kuti pakachidwa mawu kuti vinyo ayenera kusamalitsa. Chifukwa kuganiza kuti akamba za mowa pamene sakukamba za mowayi. Choncho kusiyana kwake kwa vinyo wa mowa ndi mavinyo enawo. Ndithudi. Ndiyamikirenso kwambiri chifukwa pamene mwafotokoza zokhudza vinyo mwatipatsaponso kuti pali vinyo amene amagwira ntchito ngati mankhwala, wina amagwira ntchito uledzeretsa komanso wina ungowasangalatsa anthu. Nchitenso chofunikira kwambiri kuti anthu amene akutimvera amvetsetse ndithu kunena kuti monga amene tinafotokozera poyambira paja kuti mwina sikwenikweni kuti ungapeze maoneno kuti mowa koma kupeza zinthu zoledzeretsa amene ali vinyo. Ambiri timazidziwa mwina zipatso zina zimene timati zipatso za mpesa kapena ma grapes. Ndiye vinyo amene akambidwa apa amachokera kuziti kuzimenezozo. Ndiye munthu akachola chipatso cha mpesa ndi kufinya madzi ake iwo ndamene amakhala vinyo. Tsopano chimene chimasintha ndichonena kuti kagwiritsidwe ntchito ka vinyo kacha. Ngati wamusamala bwino ndamene mafotokozana makapereka kwa Mulungu ngati vinyo watsopano amene ali wabwino opanda zoledzeretsa. Koma mukapanda kumusamala bwino amakapeza kuti vinyo uja wonongeka wakhala choledzeretsa amene amachuliro waukali. Ndifake kubuku la miyambo lija munadzati fotokozera lija mafotokoza za kuti musamune vinyo ali ofirira. Chifake njani chipatso cha mpesa chimatulutsa madzi ofirira amene timachula vinyo. So tiyamikire kwambiri chifukwa mwatithandizira bwino pamenepo kufotokoza za kuti sipose pamene ukangopeza maori vinyo koma taona azathu amatogwiritsa vinyo ngati mankhwala pamene Paulo amamuza Timoteyo samamuza kuti adziledzera koma amagwiritsa ntchito ngati mankhwala. Komanso taona kuti sipa Timoteyo pokha mwatipatsa zonsezo cha nkhani ya Samariya wachifundo. So tiyamikirenso kwambiri mama kapotithandizira pamenepo pa funso lina limene anthu timatha kukhala nawo. Popeza betu ukamba za vinyo ndi mowa zimene zili zimodzi ungosiyana kuti mwina Baibulo nthawi zambiri magwiritsa ntchito mawu kuti vinyo. Koma tidzifunsa ngati kuti pali mowa kuti anthu otimvera tidziyendera bwino. Nzedi. Nthawi zina munthu umatoka ndi funso lonena kuti kodi tikakamba za mowa popeza tikukhala mu dziko limene mwina anthu tikuziona zinthu mosiyana koma Baibulo limayankha motani pa funso ili. Kodi mowa
ndi wabwino. Zikomo kwambiri. Pali chinthu china chimene chimakhala chabwino mu njira ina, chimadzakhalanso choyipa chikapita mu njira ina. Pali zinthu zoterozo. Ndiye tikamakamba zokhudza mowa, ndiye kuti potengera ndi chidwi cha anthu chimene ali nacho pa dziko lapansi, chimaonetsa kukhala chinthu chabwino kwa iwo mu chikhalidwe cha ku dziko. Pali anthu ambiri amene amafotokozerapo kuti ine mowa ndikamwa zimandichitira ubwino pa nkhani yakuti. Ine ndikamwa mowa zimandichitira ubwino pa nkhani yakuti. Komanso chakhala ngati chabwino kwa anthu ochuluka mwina ena imwenanso ifa yati amapezapo business kwa anthu amene mwina amaphika kumene, amaphika kachasu, bebeda chadi, ndi zina zonsezo ndi mitundu imene anthu akamaona amaona kuti zili bwino ndithu. Koma beti kawerenga pa Yesaya chapter 5 mu verse yake ya 20, Yesaya amatipatsa chithunzithunzi china kuti pafunika zinthu zili zichite mosamala. Chifukwa iye amanena kuti tsoka oyesa zabwino zoyipa ndi oyesa zoyipa zabwino. Amene timatenga chinthu timatenga mdima m'malo mwa kuunika, kapena kutenga kuunika m'malo mwa mdima. Ndiye kuti sitimatha kudziwa kusiyanitsa chinthu chonena kuti tichite kapena chimene sitene kuchita. Choncho mowa kuchikhalidwe cha kudziko anthu ambiri ali ndi zifukwa zochuluka zimene amakambira kuti vinyo kapena kuti mowa ndi chinthu chabwino. Koma tsopano tikatengera ku mawu a Mulungu zaonetsa kuti mowa sichingakhale chinthu chabwino. Tikatengera zipatso zimene mowa wakhala ulugwiritsidwa ntchito mu dziko, zimene zikuononga makamaka chikhalidwe chokhudza anthu kwa Mulungu. Mwina tikaperekepo chitsanzo, timamva za munthu uja wotchuka anapulumuka mu m'bado wa, timatchula kuti m'bado wa Nowa. Ndiye tikamba za nthawi ya Nowa kumene. Tikawerenga mu Genesis chapter 9 kuyambira verse 20. Pamene pakuti ndipo Nowa ndipo anayamba Nowa kukhala munthu wakulima nthaka. Ndipo analima munda wamphesa, namwa vinyo wake naledzera. Ndipo anali wamaliseche mkati mwa hema wake. Ndipo Hamu atate wake wa Kanaani anauona umaliseche wa atate wake, nauza abale ake awiri amene anali kunja, Semu Yafete. Ndipo anatenga chofunda nachika pa makwewa awo awiri, nayenda chambuyo, nafunditsa umaliseche wa atate wawo. Nkhope zawo zinali chambuyo, osaona umaliseche wa atate wawo. Mwachidule nkhani imene ili pamenepa, Nowa atapulumuka ku chigumula chija ngati munthu wolungama. Koma chimene chinadzachitika atayambanso kulima nthaka ya dziko, kenaka anadzakwanitsa kuti atakolola zinthu zake, patadzapezeka kuti wakonza mowa iye uja nkumwa kapena kuti vinyo amene tikamba, ndi analedzera. Atavula zovala zake zonse. Inde tikudziwa nthawi zina munthu amatha kuvula zovala zake zonse. Koma tsopano chimene chatiwerengetsa vesi limene kuti akuluakulu anafika pamene panali iyeyo, koma sanatekeseke kalikonse kuti mwina avale. Koma anapezeka kuti anafika pamene panali iyeyo wapaja ali osavala, chimene si chinthu cha ulemu. Chimene chinathandiza kuti zimene zizichitike ndi vinyo osasa. Tikawerenga pa Genesis chapter 19 timamvanso nkhani inake kuyambira verse yake ya 30 mpaka na verse 35. Loti uja otchuka uja anapulumuka ku Sodomu ndi Gomora. Izi anachita atsikana ake awiri, anapezeka kuti atenga vinyo oledzeretsa kumpatsa bambo awo Loti, mpaka naye waja anavulirana naye kugona naye bambo awo niwapatsa mimba. Ndiye mowa wakhala ulugwira ntchito zina mwa zimenezo. Choncho tikamakamba zokhudzana kuti mowa wagwira ntchito zanji mu dziko lapansi kwa anthu, zikuononga makamaka ku uzimu wa anthu kwa Mulungu. Choncho ngakhale chili chinthu chabwino popeza dziko lapansi la chikhulupirira, koma tikapita ku moyo wa uzimu, mowa si chinthu chabwino ayi. Titudi. Mene mafotokozeramo I think ndi zinthu zinaso zimene ifenso masiku ano timaziona. Posatengera kuti taona Loti naonanso Nowa. Timaonapo anthu ambiri, anthu aulemu wawo akakhala bwinobwino, koma akamwa mowa kumavina pansewu ndi anthu. Bambo wankulu kuvula malaya kuvina pamene paja. Nkumana kuti utukwana somosa bopanda ulemu. Awa angatere. Chachifuta ndi chani? Mowa. Ningakhale dziko lili nganene kuti mowa ngwabwino pa zifukwa zake. Koma tikaona pa mawu a Mulungu mowa kunoti soyani siwabwino. Zakumwa zoledzeretsa sinthu zabwino. So tudziwa tukhala mu dziko limene anthu amanoti koma mowa ndi kusangalala. Ndi umoyo koma kuti koma umenewo. Pamene mafotokozo zimenezo zinandikumbutsanso zimene tinaona pa buku la Miyambo. Mwina ndikupemphani mutithandizirepo sowerenga pa buku la Miyambo.
Mama ka chapter chake cha 31. Miyambo 31 verse yake ya Kwa verse yake ya 6 ndi 7. Miyambo 31 verse yake ya 6 ndi 7 akuti ofuna kufa umpatse chakumwa cha ukali ndi vinyo kwa owawa mtima amwe nayiwale umphawi wake osakumbukiranso vuto lake. Verse limene yabwera mu rumu anga pamene mafotokoza za kuyipa kwa vinyo. Chabwino. Pala anthu ambiri amene amamwa mowa lero kapena kumwa vinyo lero osasa kumati Bible linanena kuti kumatula verse imeneyi wofuna kufa umpatse chakumwa cha ukali ene urula mafuno nena chani. Chabwino. Ndabara ineyo mwina akazi anga kaya amuna anga kaya business yandi kumudwitsa ndi paja Bible linati tumwe vinyo kwa anthu owawa mtima. Ndi mafuno ndi niwonjezera mafuno na tulivetsetse verse imene urula mafuno nena chani. Chabwino. Toyambira tikono verse yake 6 pamene akunena kuti wofuna kufa umpatse chakumwa cha ukali. Pati yomwe ya verse 6 akunena kuti ndi vinyo kwa owawa mtima. Kwachula zinthu ziwiri zimene munafotokoza zija. Tikakamba za vinyo inde ndi chipatso ndi chakumwa chimene chokera ku chipatso cha mpesa. So pana anthu chimene tinomvetsa chinthu ichi chomwe chipatso cha mpesa changatira chisamala mola kuika chimasanduka chakumwa cha ukali. Tikachisamala bwino amakhala vinyo wabwino. Ndi chimene amafuna nena apa nchonena kuti munthu amene afuna kufa mupatse chakumwa cha ukali. Chifukwa yake afuna kuti munthu atafuna kufa. Ndoti zimene afuna nena apa zoti munthu wa moyo simungampatse zimene zizi. Izi zikutithandiza zimene zinachitika pa buku la Mateyu pamene Yesu ali pa mtanda pa buku la Mateyu chapter 27 verse yake ya 34. Pa verse yake ya 34 akunena kuti anamwetsa iye vinyo osanganiza ndi ndulu ndipo iye mene analawa sanafune kumwa. Yesu ali pa mtanda paja asilikali anampatsa vinyo osanganiza ndi ndulu. Ali Yesu analawa anati sindingamwe. Chifukwa ndi chani? Sizoyenera kuti amwe. Koma asilikali aja ankampatsa Yesu chifukwa ncha ali pafupi kufa. Ndi chimene amafuna kumpatsira vinyo choti umuthandize kuti unchotsere ululu chakumwa cha ukali. Chifukwa akakhala munthu oti sanamwe chakumwa cha ukali ndiye kuti akakhala kuti auphedwa ndiye kuti ululu umakula. Koma akakhala kuti wachitako amangomva sound. So ndi zimene anena kuti wofuna kufa umpatse chakumwa cha ukali. Ndoti munthu amene akudziganizira za moyo wake sayenera kumwa chakumwa wake. Koma pa verse yomwe yakunena kuti ndi vinyo kwa owawa mtima. Pamene amati vinyo kwa owawa mtima ndeti afuna osiyanitsa chakumwa cha ukali ndi vinyo. Ndeti vinyo amene amutchula pa iwo wabwino. Munthu akakhumudwa akunena kuti amene alolandira vinyo. Vinyo amagwiritsidwa ntchito ngati chakumwa chosangalatsa. Timaona pa buku la Yohane chapter 2 pamene Yesu adabwera pa ukwati paja. Mkana wa mgalileya muja. Pa ukwati pazatu nthawi imeneyi chakumwa chawo kapena fanta wawo anali vinyo wabwino osasasa. Ndi chifukwa kuti munthu amene akhumudwa zili ngati mpatseni fanta asangalale. Ndiye kuti afuna osiyanitsa ndithu kunoti vinyo osasa munthu akhoza kumwa amene afuna kufa. Koma amene ali ndi moyo amene wakhumudwa angopanga apatsidwe chinthu chimene chimusangalatse. Ndi zimene afuna kutanthauza pamenepo. Amwe nayiwale umphawi wake osakumbukiranso vuto lake. Tinaona pa anthu ambiri timathopita pa ukwati kusangalala umayiwala ndithu mavuto ako. Ndi chifukwa kuti vinyo apatsidwe kwa munthu amene ali owawa mtima osati kuti aledzere. So vinyo mene munafotokoza mnyalipo ndithu mitundu iwiri, oledzeretsa ndi wabwino. Waukali ndi opanda ukali. Ndi opanda ukali ndamene akuti mpatse munthu amene. So pamene mafotokoza mujana zabwera ndi magazi amene komanso verse yofunikira ndithu kuti andimvetsetsane fantasy na anthu amene apatu apa. Akunena kuti nditani ngati tachitani takukhumudwa ndife tiledzere yangene kuti umene ausambula. So mawu a Mulungu safuna kulembikitsa ndithu kuti zitero. So ndimafuna onjezera pamene mayankha pafunso luneno kuti mowa wabwino. So taona ndithu kuti zosayenerera. Tikadali pamenepa. Nthawi zina anthu akawerenga Baibulo samamvetsa kuti kodi nkhaniyi ili mtanthauzo lotani. Ndiye tili pano kuwathandiza omvera kuti adziwe kuti Baibulo nthawi zina likhoza mabwera ngati lokulamula. Koma tsono kumapetoko lingakuthandiza kuti samalamula amachita ngati anikunyuza. Ukunyanyalira ukupeza wasankha chita koma zotsatira ndimvekezera izi. Tikawerenga buku ili la Yeremiya chapter 25 mu verse yake ya 27. Yeremiya 25 verse yake ya 27 akuti ndipo uziti kwa iwo atero Yehova wamakamu Mulungu wa Israeli imwani inu ndikuledzera ndikusanza
ndi kugwa osanyamukanso konse chifukwa cha lupanga limene lidzatumizidwa mwa inu. Okay, musanambe kufotokoza Yeah. zimene kwamba pa Yeremiya ndi zimene silimazona lero. Amaledzera, Yeah. kusanza, Yeah. kugwa, Ninde. ena amanyamula pawiri bala zinayamba ngale nditu. Yeah. Tsopano anthu akhoza kuwerenga mamene wakoyambira kokha kuzisiya kumeneko. Imwani, letselani, igwanaoni. Mulungu alamula. Olamula uliti imwe tikwenawo. Kumapero ku Yehova anena kuti kuli lupanga tsono. Mukachita zimenezi kumapero kwazo yembekezerani lupanga. Ndiye pamene pa Mulungu samalamula. Mumvetsere samalamulayi. Ndithudi ndiye choncho tidziwe kuti mwina Baibulo anthu akamaliwerenga azilimvetsa bwino. Chifukwa Baibulo lalembedwa kuti litithandize. Koma ukala kwa ulimva chimasanduka chida choti uwonongeka. Zimene Mulungu amafuna kunena panchonera kuti popeza mwasankha kumwa Mowa imwani ledzerani igwanaoni mwakanama wanga. Koma mudziwe kuti papetu pali chilango. Ndiye munthu akamalota ndikumwe fori pa Yeremiya anati imwa nditu koma kuti papetu pali pali chilango. So I think mafotokozadi fundo sofunikira kwambiri. Ndithudi. Timalizenso malingana ndi nthawi yathu mwina poona pafunso la tina lomaliza lokhudza kuti taona Mowa ndi chani, taona kuti siponse pamene pali vinyo, komanso taona kuti kodi Mowa uli ndi ubwino wanji, taona kuti palibe ubwino lonse mama kakumoyo wathu wauzimu, ngakhale mwina kumoyo wathu wakuthupiranira amano uli bwino. Komano ndi zoopsa bwanji kumwa Mowa tsopano. Timadziwa ndithu kuti mwina anthu nthawi zina mapanga zinthu zina mwina posadziwa kuopsa kwake. Nzedi. Koma Baibulo limafotokoza kuti pali kuopsa. Pali kuopsa ndithu. Tikamawerenga m'buku la Yesaya chapter 5, buku limeneli limatipatsa kuopsa kwake kwa kumwa vinyo oledzeretsa. Pa Yesaya mutu 5 mu vesi yake ya 11 pamene wayamba ndi mawu akuti pa vesi 11 tsoka kwa iwo amene adzuka mmamawa kuti atsateza kumwa zaukali, amene achezera usiku kufikira vinyo awaledzeretsa. Mawu anena kuti tsoka aufuna nena kuti kuli chiopsezo kutsogoloko. Tikawerenga mu Galatiya chapter 5 verse yake ya 19, zinthu zimene zikuwatengera anthu kuwalepheretsa ufumu wa Mulungu pali nkhani ya kuledzera. Pa 1 Korinto chapter 6 mpaka na verse yake ya 9, pamene paso aonena kuti ochitachita zoterezi mu ufumu wa Mulungu sadzalowa. Choncho anthu amene amaledzera, amene amakhudzidwa ndi chakumwa chimenechi chaukali, umene m'matchulidwe wena amatchulidwa kuti Mowa, zotsatira zawo chidzakhala chilango pa tsiku lotsiriza. Choncho n'chinthu choopsa kwambiri kutsata zakumwa zaukali ngati zimenezi. Ndithudi. Ayi tamalizanso ndi fundo yofunikira kwambiri chifukwa nthawi zina anthu ena amanena nanga mmadwala nawo. Nditsitudwala ndiye pali kuopsa kwake. So tizindikire kuti kuopsa kwake tisangoyang'ana za kuthupi. Tiganizireso za moyo wathu wauzimu. Mzimu umene mwa ife. Ndi Mulungu akunena kuti pali kuopsa. Munthu amene amaledzera mfumu sakalowa. Nthawi zina anthu ena amaganiza kuti ndi mpingo wanu umenewo umaletsa. Wathu timalola. Koma anthu adziwe kuti mpingo uliwonse kaya umalola kasulola. Koma pachiweruzo adzaweruzira Baibulo limene timawerenga. Yesu ananena ndithu zimenezo. Yohane 12:48 akuti uyakane ine akane mawu anga ali naye omweruza. Mawuwa amene munthu adzamutani adzamweruze ndithu. Ndeti sizorengera mpingo ma Baibulo lichani. So ndichofunikira kwambiri kuti limvetsetse ife omvera. Ndithudi. Mowa anthu tikumwa ndithu. Ena mwina akunena kuchapa kumwa moti kumwana wakuledzera kuti tumalize. Ena magwisa chilo mauri tumalize ana anthu asadzaupeze. Koma tizindikire kuno kuti pali zotsatira zake ndithu. Mulungu akutiuza choncho. Ndizoona ndithu. Tikuyamikeni mbali. Zikomo kwambiri. Pa programu yathu ya lero paja mungubwerezaso dzina liti. Ine ndine Namanika Malunje, mmodzi mwa alaliki mu mpingo wa Khristu, ndimakhala ku Mitundu ku Lilongwe mmodzi mwa Santholiza. Munalinso ndine mbalo wanu Vinyo Gondwe. Ndinenso mmodzi wa memba la mpingo wa Khristu kuchokera ku mpingo wa Khristu ku area 36 ku Lilongwe. Kufikiranso nthawi ina Mulungu akudalitseni nonse. Amen.